Oh, I wanna win. Yeah. I wanna win. What do you wanna do? Be the best. Kātahi nei te wero ko tērā e hoa mā kua takoto te mānuka kua mārama te aronga o tēnei kapa ko te whāinga matua kia wikitōria and I am all about winning! Hoi anō, kei aku nui, kei aku rahi, anei rā a Haka Feels. E 16 ngā kapa ka tū ki te whakataetae o Tākitimu, Te Kahu o Te Amorangi. Heoi, e whā noa ngā kapa ka whakatairanga i te rohe ki te Matatini 2027. Heretaunga Ararau, Heretaunga Haukunui, Heretaunga Takoto noa ana. Anei ko ngā kaihaka o Ngāti Kahungunu e tau nei. Come down together! One, No te honore. Tēnā tātou, ko tō tātou kapa, ko te kapa haka o Kahungunu. He kapa haka oranga mātou, he kapa kanohi kitea ki ngā kaupapa o Kahungunu ka mutu te motu whānui. E kīia ai ko mātou te keke reka rawa atu o Kahungunu, me kī pērā. Ooh, he pai ki ahau te keke, engari make sure you don't cake it on the day. I'm joking, I'm joking. Me kōrero tātou mō te hītori o tēnei kapa. Te hītori o tō tātou kapa, we all grew up together, like us as a collective of friends, sisters, siblings. We just like doing hakas really and staying home. Not travelling. Yeah. Um, engari anō, he wāhi tēnei mō mātou tamariki. Um, long time we've watched our, our kids come out of all our kura, um, not go anywhere. Go straight to work. That was it. Work and never stop working. Engari kei roto i te ngākau e ko te ao haka. They want it. They want it, but they want it here at home. So, oh, haka at home. Haka at home, yeah. Now, on a side note e te whānau, i uiuitia e mātou tētahi o ngā māmā o tēnei kapa mō te taira haka a Kahungunu. Ruthless rawa atu ana kōrero. Ours is make sure that everyone knows who we are. Heretaunga Ararau, Heretaunga Haukunui, Heretaunga Hāroa Te Kāhu, Takotono. Don't be that group, don't be that group, because you're not. Yeah, don't try and sing like T and Dub, because you can't. Don't try and poi like T and Dub and Rangiwewehi, because you can't. Don't try and patu in that like Piki Kōtuku and all our whānau from Ngāti Pikiao, because you can't. Make your own stand and try and be like anyone else, because it won't work. That is tough! Ko taku pātai nui i tēnei wā, he aha pea te kura huna e eke ai koutou ki te taumata i tēnei tau? The magic is in us and the whakapono to it to be able to marry whakapono and magic to put that within haka. Let's see what Ture's got. Oh, I wanna win. Yeah. I wanna win. What do you wanna do? Be the best. E hārō kau noa ana ngā mihi ki a koutou te kapa haka o Kahungunu. E mōhio ana ahau, ka tutū te puehu. You know, I say to my kids, don't ever underestimate your pukenga. I don't know why that one's singing when you can sing. Yeah, what a waste of ha. Now, Gil, I'm going to tell you, you were neat, but you weren't that neat. You're just under the thing, so I just need to ding dong, move along, and Gil over here's going to sing it. Now, go, hit it. Go, quick. Whaia coming in with the haka feels! Kei wareware tātou hei tēnei mutunga wiki, 14 o Pēpuere, te rā o te aroha. Tū mai te whakataetae kapa haka ā-rohe o Ngāti Kahungunu. Nō reira, kei ngā uri o Tākitimu waka, kia kaha, kia maea, kia Ngāti Kahungunu te tū! Anei a Haka Feels, te mihi atu nei. Ko te reo te take.